Malaysiar mazé zinnín 200 háñsa asé, añárar Rohingyare híndilla family só tará nizor górottu bair gorí diyé. Toi ítarar babute hodún details sáte añí information share goijjum. Toi hítarare ehón keén goijjé, toi keén no goré hoódde híanoré. Toi zinnín 200 háñsa asé añárar Rohingyare Malaysiar Penang hoódde state híanor zenan ekkán zagar nam óilde Kuala Muda hoiyaré. Toi híanottú zinnín 200 háñsa asé añárar Rohingyare híndilla nizor family só bair gorí diyé. Toi iínoré ehón ki goijjé hókumote ki no goré héen goillé. Toi hítara híntu de asé, 27 tarikor din raitiya toi bas loi ar de asé, duiyan tinnan bas loi Malaysiar UNHCR or office zenan asé, toi officeor muúntu aigil goi, toi officeor muúntu zenan zaga asé, yián de asé gas gusala loi dhoóñr zaga, toi hítara híyan mazé aiyóre jam gorí tákir, endilla tambu mari tákir, ar kessú de asé endilla rasta uore tíya tákir. Toi tará héndilla gorónor zoriya Malaysiar ekkán razdánir mazé dóri hodún bec maincé dóri zamela gorér héen goillé héndilla gari traffic jam ói zagói. Toi hodún maincé de asé bidecótte dikér héen goillé zinnín Europe-ottu oinno decóttu. Toi Malaysiar ekkán bodnam óiye de yián Malaysiar hókumote báfi baze. Toi Malaysiar zennúa Prime Minister asé Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu order diyé de, ze manúic ín héndilla Malaysiar UNHCR muúntu zamela gorér, tíyai roiyé, ar tambu mari roiyé. Toi iínor de asé, iínor uore action loi zaibolla. Toi zeçé Malaysiar immigration police or torfóttu toi manúic ínoré saik goijjé hítarattú ki ki document asé, ki ki document nái. Toi hítarar de asé saik goijjé de héçe. Toi tarar bútottu de asé 109 zon manúic de asé héndilla document sára manúic lot faiyé, yáni hítarattú honó document nái, UNHCR or card ó nái. Toi 109 zonor mazé bóle uggúa bóle Indonesiar manúic, toi aró bóle 108 zon óilde añárar Rohingya. Toi hítarar de asé Malaysiar immigration or torfóttu arrest goijjé kiyólla, hítarattú honó document nái de hoitálla boiyaré. Toi añára hone en honi faijjum de, añára refugee hísabe roiyí, añárar maincóre kiyólla arrest goré héen honi faijjum. International law mozin, Malaysiar law mozin, ze honó uggúa maincóttu dóri dec iánor document nái de óite gile, toi híbare arrest goríbar law mozin asé. Toi hétolla boiyaré hítarare arrest goijjé kiyólla hítarattú honó dóronor document nái de hétolla boiyaré. Toi tarar bútottu 126 zon manúic zitarattú sóiyi document asé, UNHCR or card asé. Toi manúic ínor de asé Malaysiar police or torfóttu 8 bazi 20 minit raitiyar thaim or mazé asé police or truck bóriyaré toi IPK hoóde zaga híanot loi giyói, ze zagagan óilde Malaysiar police or headquarter. Toi héçe loi giyé de kiyólla héen goillé hítarare tarar document ziín asé, iínoré sóiyi sóiyi gorí abar check goríbo. Toi hítarare muúmikká zaiyaré óito fare oinno oinno tará zikká sar, híkka híkka duara dile ót fare. Toi 126 zon manúic ín ehón foijjonto Malaysiar police or headquarter mazé asé. Toi muúmikká zaiyaré hítarare ki goríbo, ki no goríbo hoóde hían aijjó foijjonto wosana. Toi añárar manúic ínor de asé, Kuala Muda hoóde zaga híanottú niyalai diyé de kiyólla héen goillé, yiánoré añí foila cúru video banai de híbar mazé yó hoilam. Toi age 12 family accíl, ehón 33 family ói giyói, zeçé notun gorí aré aró kissú manúic tarar héçe góille etolla boiyaré. Toi zaga híanor maincé de asé híanoré fosón no gorí, zeto hoto manúic híanor mazé bari zargói de hétolla boiyaré, hítarare hítarar nizor góttu bair gorí diyé. Toi añárar maincóttu keda endilla hása horaf de, ekkán zaga giyé héen goillé híanor mazé egana guccí beggún dola goittó sa. Toi etolla boiyaré zaga híanor maincé de asé híanoré fosón no gorí, zeto hoto manúic bari zargói de hétolla boiyaré, toi hítarare tarar nizor góttu bair gorí diyé de. Toi ze manúic gínoré héndilla góttu bair gorí diyé family só, toi hítarattú gura fuain suain asé, family asé de, toi hítara hondilla duk faibo de hían añára beggúnoré buzír, montor hítarar hása yó bicí horaf, kiyólla hítara ekkán zagar mazé egana guccí loi zaiyaré thalaiyaré yó barái felaiyé. Toi arekkán hása horaf de, hítarare ze thaimor mazé Malaysiar UNHCR office or muúntu ainné, hé thaimor mazé bóle Malaysiar UNHCR or torfóttu hítarare húciyari diyé de, meherbani gorí farile tuáñra aitta aitta gorí oinno oinno zaga córi zaigói. Toi yián mazé tuáñra zamela gorí tákore héen goillé tuáñrare musibot ait fare héen goiyaré húciyari diyé. Malaysiar UNHCR ottu honó gór bainda nái tuáñrare taratari loi zai gór dibolla. Toi tará ziyán hoór hían añárattú fúnon sa. Toi itará bóle ki hoiyé héen goillé, añárar dóri tuáñra honomikká foóñsor héen goillé beggúnoré ekkuare foóñsa foribó. Toi héndilla honó ekkán tákibolla zaga dór héen goillé beggúnoré ekkánot diya foribó. Ar zodi se di no faror héen goillé toi baár decót loi zagói. Toi ítara de asé resettlement or line híba dóijje. Toi ítara tháijje de añára héntu zaiyaré UN or office ot tákile añáráre oinno decót mazé foóñsai dibo. Héen goiyaré giyé kúci gorí tákir, ta UN e hoiyé de yían no fúne. Toi tará no fúnonor zoriya eddúk manúic taráttu ziyólot zaa foribó. Te eddúk manúic de asé ítarare de asé fulicor torfóttu loi giyói, ítarare aró tahakikat goríbo, tahakikat gorí baade ítarattu sóiyi dokument asé de gile ítarare eri de félaibo, bar gorí dibo. Toi ze manúic gín dóri loi giyói, ítarare muúmikká ki goríbo, ki no goríbo, hóde yían aijjó foijjonto ozana. 108 zon maincór bútore héçe gura fuain ó bicí asé.